Famia, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas, un meimei di siman den gran forma bendishoná pa bo i bo hogar. Awe, mi kier kuminsá ku un pregunta simpel pero fuerte. Bo sa kua direkshon bo ta koriendo? Pasobra nos tur, sin eksepshon, ta den un kareda di bida. Tur hende ta kore. E pregunta no ta si bo ta kore òf no. E pregunta ta, pa kua direkshon bo ta kore? Den kua kaminda bo ta kore? Nos teksto pa awe ta titulá Mi a lucha e bon lucha, mi a kore e kareda te na fin, i mi a mantené mi fe. Título di nos devoshonal ta pues, Kore e kareda. Pablo no ta papia di un kareda normal, e ta papia di un kareda spiritual, un kareda di desishonnan, di lucha, un kareda di perseveransia i riba tur kos, un kareda di fe. Mira, mi ruman, e kareda di bida tin dos direkshon. Un direkshon ku mi ta yama bon lucha i e otro direkshon ku nos ta yama mal lucha. Bon lucha ta ora bo ta bai ku Dios, bo ta pega na Dios, bo ta keda skucha bos di Dios, bo ta keda someté na Dios. E bon lucha ta ora bo ta bisa, Señor, mi lo no hasié na mi manera, ma lo mi sigui bo manera. Mal lucha, Mal lucha ta, e no ta bini semper ku un kara maos. Hopi biaha e ta bini ku palabra bon. E ta bini ku mi ta kere, e ta bini ku mi ta miembro di iglesia, e ta bini ku mi ta religioso. Pero den profundidat, e ta un kareda unda bo ta pone bo mes riba e trono. E ta un fe den bo mes, den bo propio idea, den bo propio plannan. I awor mi kier pa bo skucha bon. Dios no ta laga nos den duda. Dios no ta bisa, Abo sí, hasi loke bo ke. No, Dios ta pone kos masha masha kla mes pa nos. Mira kon e ta bisa nos den Deuteronomio aki, Mi ta laga boso skohe entre bida i morto, entre bendishon i maldishon. Skohe anto pa bida. Deuteronomio 30, versíkulonan diesnuebe te te ku 20. Bo a tende e palabra ei? Skohe. Dios ta pone e dos kamindanan nos dilanti, i e ta bisa, Skohe. Awor, ora un hende ta tende esaki, e por pensa, Pero mi no tin poder. Mi ruman, si Dios ta bisa bo skohe, esei ta nifiká ku nos tin e kapasidat pa respondé. Dios a duna bo bo konsenshi, el a duna bo bo boluntat, el a duna bo e lus di su Palabra. I si akaso bo ta kere ku Dios ta laga nos vago den bashí sin kontenido, mira kiko e ta sigui bisa nos aki, Stima Señor bo Dios, sigui e kaminda ku e ta mustra boso, i kumpli ku su mandamentunan. I si boso hasi esei, boso lo biba, i Señor lo bendishoná boso. Deuteronomionan 30, versíkulonan diesinku i dieseis. Aki ta e punto, mi ruman. Skohe bida. Pero skohe bida no ta un slogan. Skohe bida ta un estilo di bida. Skohe bida ta un kaminda. Stima Dios, sigui Dios i obedesé Dios. I awor mi kier bisa bo un kos ku hopi hende no gusta, pero nos mester bis'é. Bo desishon tin konsekuensia. E kareda di bida no ta un wega, e ta algu serio. Pero no spanta, pasobra Dios no ta bandoná bo i laga bo bo so. E ta duna bo instrukshon, e ta duna bo promesa i el a duna bo forsa. Awe, mi kier duna bo dos atvertensia chikí, pa e mensahe aki no keda simplemente un teoria. Fe no ta palabra so. Mi ruman, no gaña bo mes ku dor di bisa mi ta kere. Pasobra fe no ta solamente ekspreshon, ma fe ta akshon. Fe ta obedensia. Fe ta pa bo sigui e kaminda di Dios ku e a mustra bo. I si bo ta bisa, Pero mi ta débil, sí, bo ta débil, mi tambe. Pero e bon lucha ta hustamente esaki, ora bo ta débil, bo ta kore bai serka Dios. Bo no ta kore bai for di dje. Di dos atvertensia, no posponé. E di dos atvertensia ta pa no posponé bo arepentimentu. No duna Dios un mañan ku bo sa ku bo no tin. E mal lucha semper tin e palabra despues. Despues lo mi kambia. Despues lo mi areglá. Despues lo mi sigui Dios. Pero Dios a yama bo awe. Skohe bida. I pa ningun hende no keda konfuso, Hesus mes a pone e kos aki masha kla pa nos. E ta bisa asina aki, Si un hende ke sigui mi, e mester lubidá su mes, hisa su krus tur dia i sigui mi. Lukas nuebe, versíkulonan bintitres i bintikuater. Hisa bo krus tur dia. Esei ta nifiká, Señor, mi ta laga mi ego. Señor, mi ta laga mi orguyo. Señor, mi ta laga mi propio plan si e ta kontra di bo boluntat i sigui esun di bo. I esei tur dia. Mi ruman, e bon lucha no ta fásil, pero e ta glorioso. E bon lucha no ta kaminda ku bo ta kore bo so. Dios ta kore ku bo. E bon lucha no ta un kaminda sin premio. Pablo ta terminá ku e speransa i mi kier laga bo ku e mesun speransa aki. No a keda mi nada mas awor ku risibí e korona di hustisia ku Señor lo duna mi ora e bini bèk. Dos Mateo kuater, versíkulo ocho. E korona ta real. E regreso di Kristu Hesus ta real. E premio ta pa tur esnan ku ta perseverá, ku ta keda fiel i ku ta kore e kareda di bida te na fin. Pasobra e ta real. Asina, awe mi kier terminá ku un yamada simpel pero direkto. Mi ruman, skohe bida. Skohe Hesus. Skohe e bon lucha. Skohe pa mantené bo fe. I kore e kareda te na fin. Nos orashon pa awe ta, Señor, danki pa mustra nos e kaminda di bida. Danki pa e sakrifisio di Kristu Hesus. ku a habri e porta di salbashon pa nos. I danki pa Spiritu Santu ku ta fortifiká nos, guia nos i laga nos keda firme den e bon lucha. Den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman. E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.